Jhâlâna jhâlân polè, nyarèya ma' lambâna aku. Nyarèya ma' rèngsè tayu. Heeh. Yuk, Kak Mas Haji Fathur Rèng sè ghântheng. Atos amki ambu'aghi Kak Mas panèkaan bhâkal èpon julân dâlem. Aku tellan amiran Kak Mas mon ta' long-polong sareng panjhennengngan Kak Mas. Bilâ kalèbun padâ kalèbun, Lè'. Toju'â. Kendala toju'â Kak Mas Haji Fathur. Ah, coba toju' dulu, Lè'. Toju'â pas arèbâ'â Kak Mas. Pas madu. Negghu'â kendala negghu'â pakalèbun alluwi. Karè èman kaandi' orèng pato. Apolonga ta' apèsa'a, Kak Mas. Bilâ jâgâ pas atontona Kak Mas, ajhâlâna pas ajhâlâna. Apolonga ta' kalèbun alluwi, Lè'. Ajhâjhâr bân pakalèbun, Pak. Rasa èmana rasa kerrong Kak Mas, tapè sore sè tadâ' omadâ. Tapè sore sè tadâ' omadâ. Kertas, kertas, Wi. Ora, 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 ora. Ya, pas na'-kana'. Giliya, Pangèran Bârâs. Kak Mas Jibaton, tongan atè Rama Insan. Kapèkkèran rasa ta' kuat. Panyakèt ta' ro-nèro, rasa ta' kuat, ta' kuat. Apolonga Kak Mas ta' apèsa'a Kak Mas. Ghânèka imam sè andi' panyakèt ta' ro-nèro. Atos dulu. Ya. Sè polana pas kalèbun antos ghâllu. Kolè' korbhiyânna ghâllu, buru budhu'ânna. Soro terros ma' ènti. Soro posa katabu gerrong. Rasa ta' kuat. Tretan Sayuno, Tretan Suyono. Yuk, mator sakalangkong, ngghi. Dâ' Pa' Kalèbun Haji Fathor.